Әр түрлі жастағы көрермендерге арналған фильм. Сен онымен сөйлеші, менің шыдамым таусылды. Я. Я, я. Не ғой, я. Не? Жоқ. Құлақ алдыңғы орындықта жатқан. Жоқ, қайдағы қорапта алдыңғы орындықта жатқан дейді. Қазақ радиосы. Содан кейін. Ана, протоколды дұрыстап толтырыңдар. Жарай ма? Өзің сұрайын. Тағы да Талғатпен сөйлеші. Ол мені тыңдамайды. Неге тыңдамайды? Тыңдайды. Сен онымен еркектерше сөйлесеңші. Шешеңнің қан қысымы жоғары деп айт. Түсіндір, жар дегенде жалғызсың ғой. Жаным, арымның садағасы деген сөздер артық болып сөз жоқ. Соны айтқан қазақ. Суық су ішіп не болды балам? Көжеңді іш, отыра ғой, отыр. Не болды басың тұста? Түні бойы қаңғып, тағы да ішіп алып рөлге отырдың ба? Қайда барасың әкең сөйлеп жатқанда? Ал, тергеңдер. Балам, саған жетпейді оса, түнімен қыдырасың. Саған адамдап ұйықтай алмаймын. Қой шапа, бәр жақсы. Жақсы. Сенің оқуың керек. Қайдағы оқу? Былтырғы емтиханын қалай тапсырғанын білемін ғой. Тағы да биыл етпетінен түсетін шығар. Мен ол мамандыққа тапсырғым келмейді. Неге? Автокөлік жолдарының құрылысшысы деген не ол? Жол бойында асфальт төсіп жүрмектің бе? Бармаймын мен оған. Несі бар екен? Балам-ау, қалай сен түсінбейсің? Сен жоғары оқуыңды бітірсең,
Ondan кейін мен сені өзіміздің майыға жұмысқа тартқым деп жүр ғой, балама-ау, түсінсеңші. Содан соң ала таяқ ұстап ал. Көрінген тоқтатып сауғыласып жүрмекпін бе? Барғым келмейді, бармайым. Ниязов Талғат Ерланұлы осында тұрады ма? 94 жыл туған. Иә, мен. Не болды? Сізге шақыртуға қалды. Жоқ, жоқ, ол бірдеңе білдіріп қойды ма? Ол түнде үйде болды. Мен куәмін. Иә, солай. Қабыр етіңіз апас. Бұл полициядан емес, әскери комиссариаттан. Талғат, бұдерге қолға жібересіз ба? Иә. Жүр. Sağ olunuz var. Sağ ol. Ne oldu? Hake. Kuana bir. Ben askerge şakırt oldum. Jibermeyin. Сәлем, қалайсың? Жасадың ба? Иә, ішінде конспектілер, ИДС бәрі осы ішінде. Өзің қарап аласың. Рахмет үлкен. Жарайсың. Не, Камила? Иә. Кеш сен бір жерге шақырсам болам? Мені? Иә. Бір жерге ол қай жерге? Енді бір мейрамханаға. Бір мейрамханаға мен бармаймын. А енді? Ал бір клубқа бару мүмкін. Енді кет клубқа, клубта жақсы ғой, иә? Ай. Е, ақмақ сен не керек? Ақмақ, өзіңе не керек? Ей! Шайма сенікі? Ол маған көмектесіп жатыр ғой, сен. Кешір. Мынаның қай жеріне қызығып жүрсің? Мынауың ақмақ қой. Ей, кім ақмақ? Болды, тоқтат. Ол әлсіздеу ғой сенен. Мен сені көп сөйлемесін. Не сен машинада күтеп тез бол. Қас барам. Мен әлсіз ба? Оның көре жатамыз. Не бол сендерге? Ой, өлтіріп қояр сені. Оның қай жеріне қызығып жүрсің? Оған қарағанда мен кішкене есім сау ғой. Сен ақылдысың, бірақ маған денелі шымыр жігіттерін айт. А, жарайды. Рахмет үлкен, сау бол. Камила. Осыны жасаудың қажеті жоқ па? Кешіріңіз, тәртібіңіз. Өзім маған ашылған ғой. Бұлай жасауды қой. Бұлай жасағаным үшін сіздің әкеңіз маған ашты деп отыр. Отырыңыз. Лондонға барым келмейді. Бұл талқыланбайды, ұлым. Саған онда орын дайындалып қойған. Дипломаттың оқуын оқисың. Әке, мен дипломат болуды қаламаймын. Сонда кім болғың келеді? Даяшы ма? Әлде шоколад сататын сауданың өкілі болғың келеді? Ал болса несі бар? Есесіне сіздің айдағаныңызбен емес, өзіммен өзім болам. Түсінсең шығын. Мына менің достарым мен әріптестерімнің бәрі де балаларын әлемдегі ең үздік оқу орындарына орналастырып қойған. Мен оларға не бетімді айтамын? А? Менің балам политехта технологтың оқуын оқып жатыр деймін бе? Олар мен түсінбейді. Ұқтың ба? Ә,
Әке, түсінші. Менің де өз басым бар. Кішкентай бала емеспін. Ақыл есім бар. Оның үстіне бар ғой, болашаққа деген көп деген жоспарларым бар. Болды, кетеді. Шектен шығып бара жатсың. Ертеңнен бастап Англияға оқуға дайындалатын боласың. Ақмақсың. Сенде өзіндік шешім қабылдайтындай қабілет жоқ. Ал мен болсам барлығын өзім шешкенді қалаймын. Сен бәрібір ақмақсың. Ондай оқудан қалайша бас тарту болады, соны айтшы маған. Ол жақта неше түрлі қыздар бар, білесің бе? Қалағаның таңда, қалағаның де. Ал сен болсаң өзіңше болып шалқаясың. Қыздардың түр-түрі осында да бар. Мәселе онда емес. Сен одан да маған ақыл айтшы, не істесем болады? Ақыл айтайын ба? Сен онда, сен алда әскерге тайып тұр. Онда көктемгі шақыру болып жатыр. Оны сен мылтықты да жақсы сатып аласың. Әй, саға не болды? Қайда кеттің? Ойнамайсың ба не? Әскери комиссариатқа. Есің дұрыс па? Мен қалжыңдадым ғой. Айттым саған. Бармай-ақ қояйық, шықпай-ақ қояйық, тыңдамайсың ғой адамды. Енді мен қайдан білейін? Адамды тыңдамайсың ғой, тыңдамайсың ғой. Тыңдамаған енді мен мына ауа райының осындай болатынын білдім. Шалқай түс болды ғой, адамды қайдан табасың? Енді ештеңе етпес енді. Отыр, баппа қабат отырған. Бүрек келетін шығар, көмектесетін шығар. Ассалаумалейкум атам. Ассалаумалейкум ассалам. Қай жақтан келе жатсың? Көлізден. Жақсы келдің, бері келдің деген. Қарашы. Не болып қалды? Ештеңе емес, мына апаң екеуміз біраз тұра тұрайық деп шештік осы жерде. Арқы дөңгелекпен шұңқыр қазып. Не үшін? Не үшін дес? Шұңқыр болса әдемі болмай ма? Сіздер балшыққа батып қалғансыздар ғой. Оның несі әдемі? Енді мен саған немен айтып тұр менде. Одан да кел қане, итер, көмектес. Ой, ақымақ. Қане, қане. Оу, ата, менші. Әскерге шақыру, ұлым. Әскерге шақыру? Келді ғой, әйді ғой. Рахмет, апа. Рахмет, апа. Рахмет. Ма,
Ma? Senin közün köksürüğün bolsa da jaksı көрөт экен. А. Жарайым ба? Жарайсы. Мен бирок сенин саналардын баарын жаттап алсам деп көз деп ата албайсын. Неге? Мен мында жумуш деп жүргөнүм 6-7 жыл болду. Иә. Алайда мында келгендердин көбүсү аскерден кашат. Сен эмнеге умтулуп турсуң? Мен нагыз эркектерше отан алдында кызмет эттим келет. Жатта болган Нуран. Сен токетерин айт. Аскерден эмне издейсиң? Шынымды айтайын ба? Шынымды айтсам, бул жигиттер бузулдаган нагыз эркек болгум келет. Kızlar sizin karaydın dayı. Kızlar? Ne? Kızlar da. Ne olacaksın? Bırak aldağın bir yılda şimdi kızlar bulmaydı. Önkü sarbazlar men ofiserler gana bu. Erkek kındıklar. Sen soğan dayansın mı? Bir yıl? Evet. Пайызды өлшемде сақшақсақ, менің өмірімнен 3% дайынмын. Онда мен саған одан зорғысын айтайын. Сен дайын емессің. Неге? Сен жарайсың. Rahmet abi, sağ olunuz. Gelesin. Ya yazdım. Güzel. Sağ ol. Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Oturunuz. Ben sizge mınanda bir şarvaman gibi ödüm. Ne yaptın da kurum? Mesele bulay. Benim oğlum Alihan bir avatta jasap sizge gelip asker katarına alınız sırap ötmüş jasap. Bunu ne sağattık? Jigit otanına kısmet etkisi gelgen çıkar. Jok, siz dürüst düşünmediniz. Üstüne шығып қақиып тұру немесе алаңның қарын күреу сияқты жұмыстарды істеп уақытын босқа өткізгенше менің ұлымның Лондонда оқығаны дұрыс жоқ. Бұны сіз дұрыс түсінбей тұрсыз. Біздің айбынды армиямызда қазір ешкім орындыққа тұрып қызметін атқармайды. Өзгеше заманауи әскер бас. Сіз бұны маған неге айтып тұрсыз? Мен өзім де әскер қатарында болдым. Міне, өзіңіз әскерде болыпсыз сонда. Ұлыңызға несіне кедергі келтіресіз? Қысқасын айтқанда, Бұл екеуімізді біраз сөзге кетіспей қалдық. Ал ол әскерге кетем деген шығарды. Бұл енді отбасылық кепілжін. Келісінше, мен ойымша ұлыңыздың осындай болғанына сіз қуануыңыз керек. Солай. Мұныңыз не?
Bu yani benim oğlumun ömrüne dağ sürmeye konuktası. Al kersinçe sizin ömrünüzde materyallar rağına köp kömek bulan. Bılay bolsın şükürtüm. Sen hazır mına konvert dağısın da. Bu nezirde. Tabanın şakırlarsın. Oktuğuna. Kalay kalay sürüysün bağır. Sen deriz yaktılarımen oslay kana sürüsü berek. Solay de. Dert solay. Бұл қылығыңа әлі талай өкінесің. Терминатор кинде пасак. Неге? Неге терминатор? Көзің, көзіңде қақ болсын да. Біздің аулада дәл осындай көзілдірік тағып жатқан бала терминатор дегенде. Не? Кино ма? Онда енді бұл жігіт жігіт қой. Мен де қайда? Бұл жігіт қайда терминатор? Сізден айтады екен. Көзілдірік неге тағылғансың? Терминатор. Біріншіден терминатор емеспін. Екіншіден міне. Әй, күлмеңдер. Шынымен ақ терминатор. Нариманмын дедім ғой, терминатор емес. Болды, қазып. Қайдан боласың? Мен Жезқазғаннан. Мұнда не үшін келдің? Азаматтық борышымды өтеу үшін. Мен де. Үйде жатқан көрісіп кенет есік қағып барсам әскери комиссариаттан деп шақырту келіп тұр. Келдім. Негізінен солтүстікке барғым келген ғой. Сөйтіп әкем өз араласып ортаға осы жақта қалдырды. Жезқазған қалай орталықта ма? Орталықта алады ғой. Осы жақта қалай қыздар қалай? Әдемі сұрады ма? Әдемі, өте әдемі. Сұлуы ма? А? Сұлуың бар ма? Ау. Сұлуың бар ма? Бар біреу. Үйғамақта қалды. Үйғамағыңыз? Әскери мәтел ғой. Әскері кеткен жауынгерлерді күтетін қыздарды сөйтіп айтады екен. Күтетін қыздарды ма? Иә. Сен күтпейді ол? Неге күтпейді? Өйткені махаббат деген жоқ. Қалай? Енді оның өзі қыздардың қиялынан туған нәрсе ғой махаббат деген. Сен де ше? Менде бар сияқты. Бар сияқты қыз деген. Саулық тілеймін жауынгерлер. Ассалаумағалейкум маған. Сатып алушы? Өзің әскери бөліміне жаңадан келген буынды жинап алады да гарнизон қалып барады. Ойлап тапқандар болсын. Сатып алушы біздің құлдық кезеңде өмір сүріп жатырмыз. Дәуірде. Кім? Құлдық дәуір деген дұрыс болар ғой. Сен мені түсіндің ғой? Иә, әрине. Басы сол емес, менде ақыл көзім не қажеті бар? Тұрыңдар. Біздің айбынды гарнизонымыз өзінің ұтқыр жігіттерімен аты шыққан. Басқа әскери бөлімдерден айырмашылығы бізде бәрінен де көңілді және іштерін тұтпайтын болады. Көке, жұмбақтамай әскердің атын айтшы. Біздің әскер айыр ұтқыр әскерлері. Ал әскери бөлім
Алматыдан 75 шақырым жердегі Қапшағай қаласында орналасқан. Табиғаты таулы, жылы көлі бар. Аға, онда саптық алаңның қары қалың шығар. Дәл солай жасуын, маған барасың ба? Енді мен не істейтінін білмей жүрмін. Аға, мен негізі танкмен жүргім келеді. Онда өзің білесің. Барлықтарыңа ойлануға уақыт беремін. 5 минуттан кейін қайтып келемін. Мұның бәрін сен қайдан білесің? Интернет, Google. Баға тілдерін білу керек тұрсы. Сен мұна түрінген бар ғой? Әскери жарғынды толығымен жаттауын шығарсың. Жоқ, оны жаттап үлгерген жоқ. Аэроұтқыр әскерлерде де негіз осыған барған дұрыс. Десантшы шабуылдаушылар осы әскерлер ғой. Әуедегі кеңістікте парашютпен жүресің. Парашютпен секіргім келеді менде. Жерде жүгіріп жүргенді көріп парашютті көрсін. Қайсыларың маған барғыларың келіп жалындап тұрсыңдар? Старшина, сұрауға рұқсат етіңіз. Оо, міне жауынгер түсінемін. Айта бер бауырым. Сіздерде дене шынықтыру мәселесі қалай? Дене шынықтыру мәселесі кез келген әскерде бірінші кезекте. Ал бізде оның орны ерекше. Онда мен сіздерге барам. Ей, онда мен де аэробика бөліміне барам. Аэробика емес. Аэроұтқыр әскерлері. Мен аға қалдыңдамын. Аэроұтқыр болса аэроұтқыр. Біз ұтқыр жүптеріміз аға. Иә, тағы кім? Мен де барам. Мен де барғым келеді. Мен барам. Мен де барсам болу ма? Мен де барам. Ал сарбаз мырзалар, бүгін біз аэроұтқыр әскерлеріне қарасты әскери бөлімімізге аттанамыз. Ол жерде сендер нағыз ұрыс қаруын көресіңдер, танысасыңдар. Тіпті біраз атуға да болады. Бірақ одан алдын сендер бір айлық оқу жаттығуларына барасыңдар. Яғни жауынгерлер курсы. Саппен жүруді үйренеміз. Әскери жарғына жаттаймыз. Және де ант қабылдауға дайындаламыз. Сұрақтарың бар ма, сарбаз мырзалар? Жоқ! Өте жақсы. Жел! Жоғар! Жел! Кеттір! Туысқандармен қоштасуға 10 минут. Сәлем, әсел. Сәлем, Толғы. Бұл не дегенің? Саған әскерде не бар? Қалай не бар? Қызмет кеткен? Бұл әді емес. Есен, 20 минут жаным. Мен сені тастап кетпеймін ғой. Бар жоқ, бір ақ жыл. Сарбаздар, тез-тез болыңдар, кеткенін қаламаймын. Енді кеш, әсел. Өйткені мен ұрлар әскерінде қызмет етемін. Мен сені күтемін. Сарбаздар! Қажет емес. Қалайша алғай? Жаным, маған неге айтпайсың? Кім ол? Бұл Мадина әсел. Әселің кім тағы? Мадина, әсел менің қызым. Ал мен кімін сонда? Сен де менің қызымсың. Екі сырым. Сонда сен екі кеменің басын ұстан жеп жүрсің бе? Әсел, қайдағы екі кеме? Бір кеменің шекен келемінде әскерге келемін. Мен сені жек көрем. Мен алдап жүргенім басында. Жоқ, келемін, мен сені алдаған жоқым. Шын айтам. Барлықтарын бірдейсіңдер, мен сені жек көрем. Барған кету керек. Не ғұрасың сен, а? Сен не ғұрасың? Кімсің сен соншама? Стоп! Сенде екеу ма не? Негізі
de şur. İki uğunu şur. Mıhtı kız. Bunday da oladı ki bu ya. Bunlar da ne fayda? Brüyüdük. Derençin çok kaydı be. Biz derençimiz. Ömür bizde olsun da bir özgüçelik borçluktan da dostum ol. Konu gül. Konu. Konu. Kansık. Kamcan. Nariman. Kamcan. Kamcan. Alihan. Kamcan. Tanır. Nariman. Alihan. Nariman. Tanır. Öte kullanıştım. Hacirdin. Şevkü dedin. Старшына қожық мәт әкетті ба? Демек біздікі. Қаз олан моншаға ақпарат. Кетті ба, қарсалай. Бара бендің, не осында қалам? Sapra. Zel! Togar. Zel! Tektör! Nazar ortağa! Gvardiya podpolkovnik Mirza. 40 адамдан құралған жаспон 35-ші гвардия десанттық шабуылдаушы бригадасына жеткізілді. Баяндап тұрған гвардия капитан Шариф. Саламатсыңдар ма, сарбаздар? Саламатсыңдар, гвардия подполковнигі. Еркін тұр. Еркін тұр. Сіздер 35-ші гвардиялық десанттық шабуылдаушы бригадаға келдіңіздер. Біздің бригада Қазақстан Республикасы президенті жоғарғы бас қолбасшының резерві болып табылады. Ұлы Отан соғысынан басталатын біздің бригаданың тарихы өзіндік мол тәжірибе мен дәстүрге бай. Сіздер таяу арада гвардия десант атағына ие боласыздар. Сіздер бүгіннен бастап жүгіріп, атып, және парашюттен секіріп үйренетін боласыздар. Старшина, мен, сарбаздар сіздің құзырыңызда. Құп болады. Түзел, тік тұр. Оңға, адым бас. Оу, балапандар, сендер қайда келгендерің білесіндер ма? Өлді деген осы. Оға! Қатардағы жауынгер еділ. Не? Балардың қалталарындағы ұсақ түйек бұйымдарды, телефон, сағат, бәрін жинап қабылдап ал. О! Ал сен киімдеріңнің бәрін бір жерге жина. Құп болады. Барлықтарың шешініңдер. Тез-тез қалталарыңа шығандар. Бұл, бірақ орта қойындыр. Осы үшін жылап. Бәрін шешеміз бі? Дамбалын шешпей ақ қой. Жөмен де дамбал емесім.
Onu kız yap, ne sızıltırsın, şiş ben. Dur lan, dur lan. Sen de mi ne? Ayıldır dükkanı alamazsın mı lan? O ne gerek söyle, ayıldır da erkekler de kever ama. Ben bozum, kim izledin ayıldır dükkanı? Ne sen tövün desem kız? Kızılgül. Demin sayarak dursun gel. Sen de mi bakırak dursun bu anıra be? Sen. Ertelerim keşke mağın. Sağta koy. Sizin de bir kutu damasını kutu almaysın mı? Yani. Qatardağı jawın geredi. Bunda ne bol jatır ha? Kesiniz. Starşın amırda. Baykayım senin arkan kısım jugan siyaqtı koy. Jok. Doğarda aytılasta. Bo. Osudan bastap boqmırındar. Sendir endi. Erkek bolasındar. Мен оны өзім тікелей қадағалайтын болам. Сендердің көпшіліктерің өз сөзіне жауап бере алатын еркек боп туылғандарыңды ұмытқансыңдар. Бір жылдың ішінде мен сендерден нағыз жауынгер шығуына сөз беремін. Ата-аналарың сендермен мақтанатын болады. Оңға шаш алдыруға қадам бұт!